Okay, tuiṭum Chinlung Today kan kom dingmi cu political science MA ih ṭheh JK Lalthlamuan thawn komawknak kan run nei ding. Salai Lalthlamuan, tivek ih komawknak caan ṭha in pek hi kan lungawi zet ih a hmaisa nangmah ih background deuh ti na va zirnak lam pawl kha tawiten nangmah ih thuhla kha in sim thei pei maw? Si. Zirnak cu kan ram in cu BA Social Science si, BARS in kan ṭheh kha, BARS si Social Science ti kha si. Cumi ṭheh in kha Thailand ah Ramkhamhaeng University ah Political Science ka va zir ih kum 2 zir ding kan si nain an ram ramkhel buai ah kum 3 zikte ah ka va suak. Oh. Political science a vung ṭheh ih, na zirnak thawn siseh, kan ram dinhmun tunah term hnih kan feh ve thlang ih, cumi ah hi political herkual dan kan ti pei cu ti, vek pawl te ziangtin ha na hmuh dan, nangmah ih hmuh dan kha in vun share thei ke maw? Si, kan ram thleng awknak kan ti ke cu, 2008 dan hrampi sin thokin, 2010 hril awknak sin, cun tuni tiang tu hi term thumnak kan lut thlang ding si. Cumi a thok pek kan ti men pei 2008 dan hrampi vote pek ding an vun ti sin kha mipi kan phur. Ziatile democracy kan ngah thlang ding ti kha si. Kha kan rak phur tuk. Ramleng a thleng zomi zirsang pawl, cun nainganyi ruang ih ti rak tlan pawl khal an phur thluh. Zozo paoh in kan phur. Nain 2010 kha malte cu kan ṭih deuh lai. Si. A cang suak ngaingai pei maw? In rek lala pei maw? Hril awk zik zawng hrawng ah ti thubuai um pang pei maw ti kha an rak phang cio. Asinain tluangten a rung ṭheh suak tai. Cumi hrawnghrang ah ramkhel hmuh dan, tu kan thleng awknak kan ti ke cu te. Cumi hmuh dan kha tampi a um. Cumi ih zirsang tam sawn ih an rak timi cu pakhatnak ah Indonesia style kan feh ding. Indonesia vekin nuam teten ralkap in ana shoh vivo, shoh vivo ding ih kum 20 hrawng ah democracy ngaingai, mipi ih hriltlinmi, mipi aiawh rori, mipi cozah timi ra suak ding ti kha hmuhdan pakhat si. Cun hmuhdan pakhat le ahcun kan ralkap pawl kan ti men pei, hlan ih in rak uktu pawl hi mi hrokhrawl, cun le ti mi rek lawnglawng tum, mi ei lawnglawng, mi zuk lawnglawng tum kan ti men pei. Si, si, si. Cumi an si tikah an thluak in in herh, in herh ding ih hitin kan feh vivo ding ti kha hmuhdan pakhat si. Cumi ah zo thawn an va ṭhim ti si le Thailand thawn an ṭhim. Oh. Thailand ram khal hi democracy an ti aw ve. An ti aw ve nain ralkap in ana an ting thul. Cun dan hrampi kha an run ngan lalai. A thar an tuah lalai. An hril aw lalai, mipi an vun uk lai. Kum 10 hrawng vun rei in a ti lala. Kel le bor. Cucu Thailand nih kan political leader kan ti men pei Pingyashin pawl ih an rel, hata an relmi pakhat cu kanmah hi kan ram hi democracy bik si, leilung tlun ah an ti. Ziang ti si le, hitin kan her aw rero nain kha buainak pipa ngaingai kan thleng lo, kan suak lo. Dan hrampi 17 kan nei zo an ti. Cutlukin khi kan, ziang kan ti ding so, kan ti, kan nem kan ti ke cu te, her aw mi kan si ti kha an hata maw. Cuvekin kan ram khal hi, hivek a suak pang ding ti khi khami khi hmuhdan pahnih si. Cumi kannih kan rak thlir ve dan cu kum 50 hrawng kan rei ding. Himi democracy ngaingai a suaknak dingah cun kum 50 hrawng kan rei ding ti khi kan thlir dan si. Asinain 2010 hrawng, 2015 hrawng kan vun thlen tikah ka ṭih em em mi pakhat cu 2015 kha NLD in an neh ding ih, cule NLD cozah a ṭuan ding ih hna ṭuan thei lo in a tuah ding, hminsia a tuah ding. Cumi si le mipi in NLD parah zumnak a kiam vivo ding ih, cumi kiam, a vun kiam cia in anmah an run lal lala ding. Cuti a si le cu, cumi a vun si ding thlang tikah kan NLD kan hruaitu bik Aung San Suu Kyi le kum rak ta upa zo ding. ṭha tein fumfe tein hna ṭuan thei nawn lo ding. Cumi tikah NLD party sung khalah buainak, thu buainak tete suak ding i, cuvek a suak si le NLD tha a mal vivo si le, hi lam tha a cak vivo si le kha kum 100 tiang lai va suak kha a cang thei timi pawl a um. Cun khat lamah Indonesia kan bang deuh lonak pawl a um. Ziangti si le Indonesia kha ramleng ihsin, ramleng bawmnak pawl thawn CSO tha cak dingin an run tuah. An bawm ciamco. So annih kha pakhatnak ah cun cozah khal, ralkap cozah khal khan mipi aa ruat ve. Nuam tete in an thlau ve. Cun hi lam mi ra kai dingmi tete CSO thazaang te mipi au aw tete tla kha nuam tete in khuat an pe ve. Kannih lam kha CSO thazaang um dingin ti i ramleng bawmnak cu tampi a ra lut ve ko. Asinain amah CSO sung lala ah an rem aw lo. Cun pingyashin pawl kha ra tlung uh, ra tlung sal uh, hna kan ṭuan tlang ding, ram ṭhansonak dingah kan tuah tlang ding. Te pingyashin tampi kan ko tlung ve. An ra tlung ve ko. Cun amah pingyashin lala khal hitawk an ra thlen hnu ah pakhat le pakhat hmuh dan bang aw lo. Pakhat khat lam ṭang deuh vekin um, pakhat khat lam ṭang deuh deuh vekin um. Cu vek an um cun mah le mah rel siat awk ta khi yang kan so, kaiza phelh khi kan hmang. Cumi ah khin thazaang a mal tuk tikah khin hmailam kan feh dan ding hi tampi cu in awk kai lai ding. Pakhat. Cun pahnihnak ah cun tui kan ram thleng awk dan hi design democracy kan ti. Design suai ciami si. Hitin, hitin a feh ding ti kha design suai ciami si. Dan hrampi thawn in kai. Cun 25, zatek 25 thawn in kai. Cule ukchoye ah in kai leh la lai, anmai minung hlir te. Cumi vek a si tikah anmai duhdan vek i her dingmi hi kan si hrih lai, tu vialte ahcun. Umdan ah cu tu na ti vek kum 50 tlun khal cu a thleng lo ding ti rel thei lo. Rel thei lo. Kum 50 cu mal bik si mei. Cu party tum um man khal cu um lem lo ding a bang ti aw. A um lem lo ti cu a va si ciah lo nain um cu a ṭha. Asinain khami party tum kha hinakin rung fit deuh sehla. Tu hnakin rung fit deuh sehla. Hiti counter kan ti men ding i, pakhat le party pakhat le pakhat kan weiphan awk, kan shungcha awk, kan tongtat awk tikah pinyata papa deuh. Himi party in hitin a ṭuan a si len, himi hi tawkah hitin a ṭhihkhaih thei timi zawng, pugui na personal attack si loin, khami zawng in feh thei mi, ṭhap piah thei dauh dauh maw? Paisa cuma, cuma, cuma a um i, paisa cuma, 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 cuma cu, cu tawkin a lut i, hi tawkah hitin a suak i, hitin, hitin an hmang, hi khoi tawkah paisa a hlo ti vek maw? Ka ti, ti do i chet ciah let ciah kan ti kei cu kawl in cu. Khimi i ṭho awk thei hung tum sehla cu tampi a zia ding. Si, tu fang Kawlram dinhmun te election tla nai. Cumi ah te hi, tu term thumnak ding ah hi party pakhatkhat in a cozah an tuah thei dinhmun maw a si ke a si lo le mi tam hrekkhat zummi kan ti ke ti. Komkhawm party cozah kan ti ke cu. Cumi kha ziang ha um thei dingin a zum deuh, nangmai thlir dan ah te. Tu vek dinhmun ah cun rel cu rel thei lo maw? Thil ti fam cu mipi pakhat le pakhat kan duh dan le kan hmuh dan kha bang aw cio lo. Tu vek dinhmun ah cun komkhawm cozah hnakin party pakhat in a din thei ding ti zum um deuh. Zum um deuh, ti. Ziangahtile party thar a tam tuk. Cule party thar hrekkhat le paisa hmang thei tuk. Ti dup dau rori in hna an ṭuan. Cumi tikah mipi hrekkhat in himi party kha an rak ṭan ve tla si thei. Mipi tampi cu a ṭantu cu an nei thotho ding cu. Ziangahtile party pakhat rung ding hnu hnu cun mipi neih lo kha ngah lo ta i. Mipi an neih ruangah kha party an rung ding thei kha si. Khami party kha, khami party ah vote a hrekkhat cu a rak feh ding. Cumi tikah Tui party el tayo bik kan ti meng ke. A tum bik veve USDP le NLD. Cumi hrangah a khawng kong a si. Mei vote malte in kha an tling thei veve in. So USDP maw si ding, NLD maw si ding ti kha si ve. Vote darh mi lakah an rak tling thei deuh. Vote pakhat pahnih pakhat te an nei aw ding cu. Khimi khi vung si bang ta sehla te tu kan Kawlram dinhmun in ti. Cozah tuah theitu hla rak um lo bang ta sehla. Cun mi ramdang tiah cu cozah komkhawm ding, party komkhawm cozah tuah hla cu um thei ko nan. Kan Kawlram hrangah hi komkhawm cozah hi vun si bang ta sehla mipi in kan hlawkpi sawn ning maw, kan sung sawn ning ha timi kha ziangtin ha na hmuh dan? Kan hriltlinmi pawl i quality ah a ṭhum aw ding ka zum. Pakhatnak ah, ya dale party in a feh ding i party pakhat le pakhat an vun kom aw ding i cozah an vun din ding an bang sehla. Vun din bang sehla. Khami an vun din awk cun khami me ngah tamtu le me ngah maltu kha a pe yu kha tuah awk ṭul thlang. Nan in kom awk si le nannih kha cumi cumi wanji hna kan lo pe ding ti vek maw? Khami lungkim min vun ṭuan ngaingai sehla. Party pakhat le pakhat kha ṭha awk kha a ṭul. Ti yang kan ti ning so. Annih party i muara lawnglawng in feh kha si nawn lo. Party pahnih muara komkhawm a si ding tikah khami ah kan hriltlinmi kan palai pawl kha ziang tluk an rak fit timi par a ṭhum aw ding. An fit zet si le cu himi party i muara cu hitin a si, himi party i muara cu hitin a si i himi karlak ah mipi hrang ding ah ṭha bik ziang ha, ziangtin ha kan ṭuan tlang thei ding ti lampang kha an zuam ding i mipi in kan hlawkpi deuh ding ka zum. Hiatule party pakhat lawng in a ti si le cu kan muara thawn a ngi lo i ti mipi duhmi tla in el tla si thei. Asinain komkhawm a si ding tikah cun nan muara lawng si lo pi, kannih muara thawn cu a kai aw si, himi hi tuah theih, mipi duh zong tla si ti vun titu kan ti kei cu vun el taitu deuh a rak um ding tikah mipi in cu kan hlawk deuh ding ka zum cuti vek si le cu. Cuti si ahcun tuiṭum cu komkhawm cozah si thei seh cu tu um men ding tio. A hmaisa le cen kha i an rak cak zo, an rak cozah zo i tu le NLD an cozah zo i a voi thumnak hrawng cu a vun si ve sin rengreng si le cu. Si ve sin rengreng si la. Duh um men ding a bang. Yang ti ve kha bang ding cu le. Kan hriltlinmi pawl te hi yang tluk in ha an fit, yang tluk in ha an thiam, yang tluk in ram mi in ruat, rampi yang tluk in an duhdawt, mipi yang tluk in in ruat timi pawl kan hmu ding cu. Malte hrikthlak awknak ah tla cak si. Test nak rengreng kha la ṭha ding cu. Si, si, si.